Garłacze staroniemieckie i tam z tyłu mamy pomorskiego, są pomorskie jeszcze. Wszystko jest na sprzedaż, jakby ktoś chciał. Zaraz podam numer telefonu. To jest tak, 600 171 082. A jeszcze. Wtedy na koniec. Nie ma szykowania, no nie mogę szykować. Mnie się wtedy widział. I samice chcecie wziąć? Samica nie ma wymowy. Ty, byłem tu sam przyjemny, no bo Milanowi obiecowi, no, teraz tego razu. Jak co to dobrze znaczy, jak nie mówię?